Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u, Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 813, ho nia tema: Hakmatek ba, keta ta'uk, ha'u mak ne'e. Tema ne'e mak interesante tebes iha domingu ba dala 19 tempu baibain. I Evanjellu husi leitura tolu ne'ebé ita sei rona iha domingu ida-ne'e, ita rona fila-fila. No nia mensajen saida ba ita? Iha domingu kotuk ita rona oinsá Jesus halo fahe paun tolu, ikan rua, hodi fó han ema barak tebes. Feto ho labarik la konta, maibé mane de'it hamutuk ema 5000. Depois husi milagre fahe paun ba ema 5000, Jesus haruka nia dixípulu sira sa'e ba ró no atravesa tasi. Enkuantu nia rasik bá foho atu halo orasaun. Iha kalan anin maka'as no bee boot ho dixípulu sira ta'uk. Iha momentu ne'ebá Jesus la'o iha bee leten no sira dehan. Nia dehan ba sira: Hakmatek ba, keta ta'uk, ha'u mak ne'e. Tanba situasaun ne'ebé sira ta'uk, sira haree hanesan mate-klamar ida. Jesus nia aparénsia iha tasi laran, la'o iha bee leten, sira ta'uk tebes. Liafuan ida-ne'e sai mensajen importante ba ita hotu ne'ebé dala barak hasoru anin no tasi laloran boot ninian iha ita-nia moris loron-loron. Mezmu ke ita balu la haree tasi, ita balu la esperiénsia ho tasi, maibé moris ita hotu-hotu tama iha tasi laran. Dala ruma ita hasoru ondas, dala ruma ita hasoru problemas kintu-kantu. Jesus la husik ita mesak iha anin boot, laloran boot. Evanjellu la dehan katak bainhira dixípulu sira tuir Jesus, sira la hasoru problema. Maske tuir Jesus, sira nafatin hasoru anin no ondas boot. Hanesan ne'e mós ita-nia moris. Kristu la promete katak moris sei la iha sofrimentu. Maibé promete katak nia sei hamutuk ho ita iha tempu hotu ne'ebé ita pasa no ultrapasa. Iha família, iha servisu, iha eskola, ka iha komunidade, dala ruma ita hasoru konflitu, problemas, dezempregu, moras, ka lakon. Sente hanesan joven sira ne'ebé mak mundu ne'e kloot, wainhira sira lakon sira-nia doben, nia doben fó para. Iha tempu hanesan ne'ebá, Jesus nafatin mai besik ita no dehan: Keta ta'uk, hakbesik mai ba, ó-nia todan sei sai kmaan. Pedro la'o iha bee leten tanba nia fiar. Pedro husu: Na'i, karik ita duni, bolu ha'u atu bá ita no la'o iha bee leten. Jesus dehan: Mai. Durante Pedro haree ba Jesus, nia bele la'o iha bee. Maibé bainhira nia haree ba anin no ondas, nia hahú ta'uk no monu. Ne'e hanorin ita katak saida? Bainhira ita haree ba Jesus, fiar sai forte. Bainhira ita haree de'it ba problema, ta'uk domina ita, ita sei monu hanesan Pedro monu ba tasi laran. Tanba nia la iha fiar, nia fiar ki'ik. Hateke ba Jesus, maibé haree mós ba problemas no ondas, ikus mai ita mout iha problema ne'e rasik nia laran. Maluk sira, dala barak ita hanesan Pedro. Iha inísiu ita fiar metin. Maibé bainhira problema boot mai, ita hahú dúvida prezensa Maromak ninian iha ita-nia an. Maibé Pedro nia hakilar: Na'i, salva ha'u. Jesus lalais kaer nia liman. Jesus mós hakarak kaer ita-nia liman bainhira ita hakilar ba nia: Na'i, salva ha'u. Maluk sira, Maromak ko'alia iha lian ne'ebé hakmatek. Leitura dahuluk relata profeta Elias. Maromak la mai iha anin boot. Maromak la mai iha ahi. Maromak la mai iha tempestade sira. Maibé Maromak mai iha lian badak no hakmatek. Mundu ohin loron nakonu ho barullu. Ita barullu ho ita-nia tep sira kuandu ita liu pasa iha dalan ema loke múzika, iha telemóvel, iha rede sosiál ita barullu, iha polítika ita barullu, hadau malu kadeira, hadau malu podér, hadau malu osan. No buat barak ne'ebé halo ita lakon tempu atu rona Maromak ninia futar liafuan. Kristaun ida presiza halo silénsiu espirituál, orasaun no meditasaun atu bele rona Maromak nia lian. Se oinsá ita bele rona Maromak nia lian se ita la fó tempu ita-nia tilun no fuan atu hakmatek hodi rona? São Paulo nia domin ba nia povu iha leitura daruak domingu ne'e nian. São Paulo hatudu nia domin boot ba nia povu. Maske balu seidauk simu Kristu, nia la husik orasaun ba sira. Maske balu antiklerikál, anti-ekleziál. Ne'e hanorin ita atu la abandona ita-nia família, oan sira, juventude no maluk sira ne'ebé dook husi igreja. Ita tenke kontinua reza no fó ezemplu di'ak. Dala barak ita ko'alia kona-ba ezemplu rebo-rebo, maibé ita halo tuir ezemplu mak susar tebes iha ita-nia an, iha ita-nia família no komunidade. Maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Aplikasaun ba ita-nia moris, leitura sira tolu ne'e hakarak dehan saida ba ita? Timor-Leste, liuliu povu no sarani ne'e presiza hasoru tempestade oioin. Família balu enfrenta problema ekonomia. Juventude balu lakon dalan tanba droga, alkohol no violénsia. Komunidade balu sofre tanba divizoens no falta diálogu ikus mai halo ema inveja ba malu. Ema balu lakon esperansa tanba moris susar. Jesus bolu ita atu la ta'uk no keta ta'uk. Tempestade hela loran boot la dura. Se ita hametin fiar, Na'i sei lori to'o fatin seguru ba ita ninia viajen tomak. Iha parókia, iha komunidade ekleziál ninian, ita presiza hametin orasaun iha família. Valoriza misa dominikál, orasaun sira, no ajuda malu ho laran luak. Igreja sai forte bainhira membru sira hamutuk iha fiar no hadomi malu. Maluk sira, domingu ida-ne'e Jesus husu mai ita ida-idak: oinsá ita-nia fiar to'o iha ne'ebé? Tanba sá ita dúvida? Jesus sei estende nia liman, kaer ita no lori ita liuhusi tempestade no hakmatek ba pás. Ita husu Maria Virjen, Estrela do Mar, no intersede ba ita atu iha tempu tempestade sira ita la lakon fiar, maibé kontinua tuir Kristu to'o ita asesu ba glória reinu lalehan ninian. Amen.